A ko ya'muruna, a ko wo kotoo miŋ ti, mafatihal kayri, kayiroo bundaa miŋ ka wo yele moolu ye. Wo le mu moolu ti, ya'muru, miŋ ka moolu yaamari bil ma'ruf, kuu ɲimaa la, wa yanha, ka moolu fata anil munkari, konkoo ma. Mafatihul sarri, miŋ ka kuu jawoo yele moolu ye. Wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka moolu yaamari kuu jawu kewo le la. Yoo, Ala Taalaa ye naata ɲiŋ daa Alkuraanoo kono. A ko, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Wo moo miŋ a ko muumini niŋ muumini, wolu le mu ɲoo teeri ti. Wolu ka ɲoo yaamari le kuu ɲimaa la, ka ɲoo fatandi kuu jawoo ma. Safee hani bii, ɲiŋ aayoo be looriŋ wolu le kaŋ, minnu ye a loŋ ko ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari. Fa huwa miftahul khayri wa maghaliqul sharri. Yoo, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka moolu yaamari kuu ɲimaa la, i ka moolu fatandi kuu jawoo ma. Minnu ka moolu yaamari kuu ɲimaa la, i ka moolu fatandi kuu ɲimaa la, wolu le mu kayiroo bundaa yelelaa ti hadamadiŋolu ye, wolu le mu kuu jawoo fanaŋ sorondaa ti moolu ye. Ala Taalaa kay, wo Alkuraana aayoo be kuma kaŋ wolu le ma. A ko wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari. Suuratu Tawbati kono. A ko silaŋ fa amma allazina ya'muruna bil munkari wa yanhawna anil ma'rufi. Moo minnu ye a loŋ ko i ka moolu yaamari kuu kuruŋ kewo la, i ka moolu fatandi kuu jawu kewo la, kuu ɲimmaa kewo la, fa huwa miftahul sharri. Wolu le ka kuu jawoo bundaa taa ka a yele moolu ye. Wolu min alamatil munafiki. Naafikoolu taamanseeroo, wolu be wolu la, parce que i ka baara naafikoolu la baaroo la. Ala Taalaa ye ɲiŋ ne fo Alkuraanoo kono. A ko al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruf. A ko naafikoolu kewolu aniŋ naafiki musoolu, wolu doolu niŋ doolu, wolu le ka ɲoo yaamari kuu kuruŋ la, i ka ɲoo fatandi kuu ɲimmaa baaroo la. Wolu le mu moo ti. Wo be Suuratu Tawbati fanaŋ kono. Wo le ye a tinna Amirul Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib a ko afdalul a'mal, baaroo bee fisamantewo, al amru, wo le mu yaamaroo ti bil ma'ruf, kuu ɲimmaa la, wa yanha, aniŋ ka ɲoo fata anil munkar, kuu kuruŋ na. Wa shan'anul fasiq, aniŋ ka faasikoo koŋ. I ye a meŋ. Fa amman amara bil ma'ruf, moo wo moo ye moolu yaamari kuu ɲimmaa kewo la, faqad shadda azrul mu'minina. Ite ye mu'minoolu sembenteeyaa le. Ite ka moolu yaamari kuu ɲimmaa kewo la, ite ye musilimoolu sembenteeyaa le. Wa man naha, moo wo moo ye moolu fatandi fanaŋ anil munkar, konkoo la, faqad akhma anfal munafiki. I si a loŋ moo miŋ ye a loŋ a ka moolu fatandi kuu kuruŋ kewo ma, naafikoo nuŋ wo ye wo le taa ka a toɲonko. Wo to i naata ɲiŋ muta Sa'idu ma, ibn Qatadatu. Qala, a ko, zakara lana, a ko i ye ɲiŋ fo itelu ye. Anna rajulan, kee doo loŋ, atan nabiyya, a naata kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa, wo tumoo kiilaa, yawma idin, wo luŋ, kewo ɲiŋ miŋ naata a kaŋ, bi Makkata, a be Makka le, a maŋ naa Madina foloo. Qala, kewo ɲiŋ ko, anta, a ko ite, taz'umu, i fankata, i ka ɲiŋ kunfee kuma, annaka, i ko ite, rasulullah, i ko kiilaa la, Alla kiilaa le mu ite ti. Ite le ka wo fo moolu ye baŋ? Kewo ɲiŋ ye wo fo kiilaa ye. Qala, kiilaa ko a ye na'am, a ko a ye haa, nte mu kiilaa diyaamoo le ti. Qala, kewo ɲiŋ ko kiilaa ye ko, fa ayyul a'mal, baara jumaa le mu, ahabbu ilallahi, baara joŋ kanunta Ala Taalaa kaŋ, ta'ala, mansa baa mansa karankewo. Qala, kiilaa ko a ye ko, al imanu, ka tumondi, billahi, Ala la. Qala, kewo ɲiŋ ko, summa maza, wo koolaa duŋ? Qala, kiilaa ko, silatu rahim, baadiŋyaa jokoo. Qala, kewo ɲiŋ ko, summa maza, wo koolaa duŋ? Qala, kiilaa ko a ye ko, al amiru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari. Kiilaa ko a ye ka moolu yaamari kuu kende kewo la, aniŋ ka ɲoo fatandi kuu jawu kewo la. Qala, kewo ɲiŋ ko kiilaa ye koteŋ ko, fa ayyul a'mal, baara jumaa le, abghadu, miŋ be kondiŋ, ilallah, Ala Taalaa kaŋ, subhanahu, seniyaa mansoo ye, wa ta'ala, a kotaata. Qala, kiilaa ko a ye ko, sirku, fulankafuyaa, billahi, Ala la. Qala, kewo ko a ye ko, summa maza, fulankafuyaa koolaa duŋ? Qala, kiilaa ko, qati'atu rahim, baadiŋyaa kuntoo, wo le fanaŋ jawuyaata. Qala, kewo ɲiŋ ko, summa maza, baadiŋyaa kuntoo koolaa duŋ? Qala, kiilaa ko, tarkul amr, ka yaamaroo tu jee, bil ma'ruf, kuu ɲimmaa la, wa nahyi, aniŋ ka ɲoo fatandi, anil munkar, konkoo ma. A wo fota kewo ɲiŋ ye, kiilaa ye wo taa, a ye a fo kewo ɲiŋ ye. Wo le ye a tinna fakihu wo naata ɲiŋ banka a ko, fakihu a ko, haddathana Muhammad ibn Fadl, wo le ye itelu kacandi. Ka a muta, wo ko Muhammad le ye itelu kacandi ibn Kujaymata, wo ko haddathana Muhammad ibn Azhar, bi isnadihi an Abdullahi, an Ubaidullahi. Wo ko kumoo ɲiŋ be sembenteeyaa Ubaidullahi ma, ibn Jarari. An abihi, ka a muta a faa ma. Qala, a ko, a faa ko, ka a faa ko, qala rasul, ko kiilaa ye ɲiŋ banke sallallahu alayhi wa sallam. Ma min qawmin yakunu fihim rajulun ya'malu bil ma'asi wa yaqdiruna an taghyiruhu فلا يغيرونه إلا أمه الله تعالى بعذاب قبل أن يموتوا. A ko kiilaa ye ɲiŋ banke صلى الله عليه وسلم, kiilaa ko ما من قوم, moo wo moo tarata ali kono, moo miŋ tarata, يكون tarata فيه ali kono رجلا, niŋ kewo tarata ali kono, يعمل a ka baara بالمعاصي kuu kuwo la, ويقدر ali si noo le ke عن تغييره a yelemandoo la, ka a fatandi wo kuu jawu kewo la, فلا يغيره ali maŋ naa a fatandi a la, إلا أمه الله, fo ate Ala ye ate naa wo moo bee kafu ɲoo ma تعالى, Mansa Baa, Mansa Kalante, بعذاب ka ali yankaŋ kate, قبل أن يموتوا janniŋ ali be faa la. Ali ye moo je ali kono, a be kuu kuruŋ kewo ke, ali maŋ a tu, ali maŋ a fatandi a la. Niŋ Ala Taalaa be wo maarii halaki la luŋ wo luŋ, atelu yaamari, atelu minnu be dii la, ali maŋ a fo a ye kana ɲiŋ ke, Ala ka atelu naa wo bee taa, ka ali kafu ɲoo ma, ka ali bula yankaŋ katoo ma. Woto niŋ moolu ɲaa ye moo je, a be kuu ke kaŋ kuwo miŋ ye a loŋ a maŋ beteyaa, moolu kana i deyi, moolu ye a fo a maarii ye ko, kana ɲiŋ ke, a tu. Moolu ye a taa ye a fatandi. Niŋ moo ke, niŋ Ala Taalaa ye yankaŋ katoo laa a la wo kaŋ, i si a loŋ, atelu moo minnu be dii la, ali maŋ a kuwo ɲiŋ baara, ali niŋ a bee ka dee wo yankaŋ katoo la le. Parce que atelu fanaŋ, Ala la yaamaroo, a ye miŋ fo ka a fo ko ali ɲoo yaamari, ali ye wo le taa, ye a tu jee. Fakihu naata ɲiŋ banke ko رضي الله تعالى عنه، قد أصدر النبي صلى الله عليه وسلم, kiilaa ye ɲiŋ sariyankankeyaa moo القدرة ka noo ke. إذا كان الكلبة لأهل الصلاح، فالواجب عليه أن يمنعوا أهل المعاصي من المعصية إذا أظهروها، لأن الله تعالى مدح هذه الأمة بذلك. A ko, kiilaa ko, niŋ moolu ɲaa ye moo je, moolu minnu ka kuu kuruŋ ke, ali la saatee doo moo kendoolu le saata, ali be forcé taa, ali ye a laa a kaŋ, pour a kana kuu kuruŋ taa ka a ke. A kana kuu kuruŋ taa ka a ke. Kaatu ntelu la ɲiŋ mantoo ɲiŋ, kiilaa mantoo, kiilaa ye ntelu tentu. Ala ye ntelu tentu muŋ ne la? A ko كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Suura Al Imran kono. Ala Taalaa ye wo taa a ye a daali jee. A ko ɲiŋ mantoo ɲiŋ, ɲiŋ ne mantoo bee fisimantoo to. Muŋ na? I ka ɲoo yaamari kuu ɲimmaa la, i ka ɲoo fatandi kuu jawoo la. I be tomondi la Ala Taalaa fanaŋ na. Ntelu la ɲiŋ mantoolu ka miŋ ke, niŋ a tara kitaabu dinkewolu fanaŋ ka wo le ke, kayiroo miŋ be ntelu ye, tumbi Ala Taalaa fanaŋ be wo kayira kiliŋo taa la ka a dii kitaabu dinkewolu la. Bari ɲiŋ kitaabu dinkewolu jamaa bee kono, wolu mu faasikoolu le ti, wolu te wo baara la. Yoo. Ka wo fo ka a fo ko, كنتم خير أمة، كنتم مخطوبين, ɲiŋ be safeeriŋ ne, ko ntelu tolu be safeeriŋ, kiilaa mantoo ɲiŋ be safeeriŋ ne, لوح المحفوظ wala kono. خير أمة, ko ntelu mantoo bee ɲimmaŋ ti. أخرجت للناس, Ala Taalaa ye ntelu fintindi hadamadiŋo ye. Ala ye ntelu fintindi hadamadiŋo ye. لأجل الناس, moolu la kuwo la. تأمرون, moolu ka ɲoo yaamari بالمعروف, kuu ɲimmaa la. I ye a moyi, moolu ka ɲoo yaamari kuu ɲimmaa la, wo le Ala Taalaa batoo ti. Moolu toujours, moolu be a fo ka ɲoo ye, ali ŋa Ala batu, ali ŋa Ala batu. Kiilaa mantoolu le ka wo ke. N ka ɲoo fatandi fanaŋ konkoolu ma. Wo le mu ɲiŋ ti, Ala kutoolu n ka ɲoo bali wolu la. Wo le Ala ɲaa kuu kuruŋ ti. N ka ɲoo yaamari kuu ɲimmaa la. Wo le ntelu taa ka n fisandi moolu ti. Saayiŋ niŋ ntelu ŋa wo yaamaroolu taa ŋa wolu tu jee, fatandiri kuwolu taa ka i tu jee, aniŋ wo yaamari kuwolu tu jee, woto niŋ kitaabu dinkewolu bee be ke la kiliŋ ne ti. Bari niŋ i ye a je tuŋ Ala Taalaa ye n niŋ i bondi ɲoo to, wo le mu yaamaroo ti, woto yaamaroo ɲiŋ, ali n kana n dee ɲiŋ na, n si yaamaroo ɲiŋ taa ŋa a ke jee. Yaamaroo fanaŋ, wo maaruufi, kuu ɲimmaa be yaamaroo be ke la miŋ na, wo le ɲiŋ ti miŋ be Alkuraanoo kono, aniŋ miŋ ye a loŋ kiilaa la sunnoo le mu a ti. N be ɲoo yaamari la wo le la, pour ŋa wo le taa ŋa a ke. Miŋ be Alkuraanoo kono, Ala ye muŋ ne fo, kiilaa ye muŋ ne fo, n be ɲoo yaamari wo le, wo le mu maaruufi ti, wo le yaamaroo ti kuu ɲimmaa la. Ka ɲoo fatandi konkuwo ma, wo le mu feŋo ti, konkuwo ye a moyi Daawuda, wo le mu feŋo ti miŋ ye a loŋ waaliyoo keta jee. Ali ye sariyaŋ kono juubee a ti jee, ali ye sunnoo kono juubee a ti jee, i ko wo le ko wo le munkari, wo le mu konkuwo ti. Ali be ɲoo fatandi la wo baaroolu ma, miŋ te sariyaŋ kono, a te sunnoo kono, ali be ɲoo fatandi la wolu kana wo le la. Ali be ɲoo yaamari la muŋ ne baaroo la, miŋ be Alkuraanoo kono, a be kiilaa la sunnoo kono, wo le mu wo ti. Parce que Ala Taalaa naata ɲiŋ fo koteŋ, a ko, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Ali Imrana kono. A ko moo doolu be tara la ali kono le, jamaa doo be tara la ali kono le, minnu ye a loŋ i be moolu kili la kayiroo kaŋ. Wo kayiroo mu muŋ ne ti? Wo le, niŋ i ye tafsiroolu kono juubee, i ka a tara إلى الخير, hadiisoo aniŋ Alkuraanoo. Komi n bota miŋ fo kaŋ teŋ. Alkuraanoo niŋ hadiisoo ɲiŋ إلى الخير, niŋ i ye tafsiroolu kono, i ye ɲiŋ fasari wo la. يأمرون, i ka ɲoo yaamari, بالمعروف, kuu ɲimmaa, وينهون, i ka ɲoo fata, عن المنكر, konkuwo la. وأولئك هم, a ko wo moolu, المفلحون, wolu le mu kunnadiyaamoo ti. Ali Imran kono. Bari ɲiŋ laamu ɲiŋ nahawu kiilaalu ko laamu, laamul amroo lemu. Laamul amroo loŋ, nahawoo kono laamu ɲiŋ, laamul amroo loŋ, yaamariloo loŋ noo. Wal takun, laa ɲiŋ amroo loŋ, yaamaroo loŋ a ti. Minkum jamaatun. Jamaa doolu be tara la a kono, i saafu kono, niŋ jamaa doolu tarata a kono, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Nahawoo la karoo la, laamu ɲiŋ mu yaamaroo le ti. I be a fo la yaamaroo siloo le. Ala Taala naata bekuroo ke moo doolu la, a ye moo jumaalu le beku, wolu loŋ bi tarkil amri bil ma'ruf. Ala ye wolu le beku, minnu ye a loŋ i ye yaamaroo tu jee kuu ɲimmaa la, aniŋ fatandoo konkuwo la. Ala ye wolu beku Alkuraanoo kono le. Kaatu Ala ko wolu ye Alkuraanoo ko, kanu la yatanahawna anil munkar fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'aluna. Suratul Maida kono. A ko wolu keta le, i buka ɲoo fatandi konkuwo la. Feŋ, i ka baara feŋ la, feŋ miŋ ye a loŋ a jawuyaata. Haa, Ala Taala ko wolu la baaroo, baaraɲaa jawuyaata de. Ala ye miŋ fo i buka a ke, kiilaa ye miŋ fo i buka wo ke. Itelu ka baara miŋ na, i si a loŋ wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a jawuyaata. Ala ye wolu le beku. Kanu, i keta, la yatanahawna anil munkar fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'aluna. Itelu ka ko, i buka ɲoo fatandi konkuwolu la, i ka baara konkuwolu le la. Feŋo jawuyaata, wolu keta i ka baara miŋ na teŋ, wo le mu ɲiŋ konkuwo ɲiŋ baaroo ti. Lawla yanha, a ko kotenke aaya doo kono, lawla yanhahum rabbaniyuna wal ahbar an qawlihim lisma wa aklu suhtu labi'sa ma kanu yasna'una. Wo fanaŋ be Suratul Maida kono. Niŋ ɲiŋ labee lonnaalu niŋ i la lonnaa baalu, i keta fatandilaa ti nuŋ i la kumakaŋo la, junuboo la, aniŋ ka domoroo ke dukoo la, feŋo jawuyaata, wolu fanaŋ ka baara miŋ na teŋ. Alkuraana aaya wo, lawla yanhahum rabbaniyuna wal ahbar an qawlihim lismu wa aklu suhtu labi'sa ma kanu yasna'una. Suratul Maida kono. Wo lemu ɲiŋ ti ko, hal yanhahum ulama'uhum wa fuqaha'uhum wa qurra'uhum an qawlihim al-fuhsha. I ye a je, niŋ i la lonnaalu, aniŋ i la moo fahamuriŋolu, aniŋ i la karannaalu, niŋ wolu la kumoo, niŋ wolu ye an qawlihim fuhsi, kuma jawoo ɲiŋ miŋ i ka a fo nuŋ, niŋ i ye i fanaŋ yaamaroo ke wo la nuŋ, ka a fo ali kana ɲiŋ ke, i ka wo fo i la moolu ye. Wa akalul harama, niŋ i ka haraamoo miŋ domo. Wa yanbaghi, ɲiŋ ne duŋ naata naa hawle yaamarilaa ye, bil ma'ruf, a si yaamaroo ke kuu ɲiimaa la, a ye fatandiroo ke, yaamaroo bil ma'ruf. Wo yaamaroo fanaŋ, niŋ i be moo yaamari la, i si a ke kulloo kono ti. Kana moo taa kafoo kono, i be a yaamari la jee jalayiroo, kana wo ke wo bala. I si a kumandi kulloo kono, i ye a yaamari. In kana mustati'an, niŋ i si a noo. Liyakuna ablagha minhu fil maw'izati wa nasihati. I ye moo kili kulloo kono, i ye a diyaamundi, i ye a je daajikile je a la miŋ maŋ beteyaa, a kumandi naafuloo, i ye a diyaamundi, kawandoo la aniŋ kontondiyaa kumoo, i be a wulindi a ye wo le kamma. Bari kana moo taa kafoo kono, kana ɲiŋ ke, i ka moo yaamari kafoo kono, wo ka a jalayi kafoo kono, kana wo taa, kana wo ke moo la. Abu Darda'i, wo ye ɲiŋ bankee ko, radiyallahu anhu, man wa'aza akahu, a ko moo wo moo ye a baadiŋ kawandi, fi alaniyati, lankenemoo kono, kafoo kono le, ite i la moo to i ye a yaamari, faqad salahu, i ye a ŋayibe le, i maŋ a yaamari. Wa man wa'azahu, moo miŋ ye i baadiŋo taa i ye a kawandi, fi sirri, kulloo kono, faqad janahu, ite ye i baadiŋo jankundi le. I ye i baadiŋo kumandi kulloo kono, i ye a yaamari, i ye a jankundi le. Bari i ye a yaamari kafoo kono to, i si a loŋ ite i ye i baadiŋo ŋayibe le, wo maŋ ke yaamari ti. Fa in lam tanfa'il wa'izu, niŋ wo kawandoo maŋ a nafaa, fi sirri, kulloo to, ya'muruhu, i si naa lankenemandi, i si naa yaamari silaŋ, fi alaniyati, lankenemoo kono. Wa yasta'inu, i si deemaaroo ɲini, bi ahli silahi, ɲiiɲaa dunkoo, wa ahli kayra, niŋ kayra dunkoo, liyazjuruhu an ma'siyatihi. Fa innahu wa in lam taf'al zalika, qalaba alayhi ahlu ma'siyatihi, fa ya'tihi al-azabu, fa yuhlikuhum jami'an. Ala ye wo taa a ye a fo. Moo ɲimmaalu ye wo taa a ye a fo. I ko niŋ i be i baadiŋo kawandi la, i si a kawandi kulloo kono, i ye a lankenemandi kulloo kono. Niŋ a maŋ kulloo kono lankenemoo yaamaroo muta, i si naa a yaamari lankenemoo kono. Niŋ a maŋ wo muta, ite niŋ moolu meŋ dundiŋ kayira dunkoolu, komi bii hani bii n ka miŋ ke, alimaamoolu be saatewo kono, moo kendoolu be saatewo kono, taa waliyaa, ali n dinkaari kili baŋ, ali ye diyaamu a ye, a ka ɲiŋ kuu kuruŋ kari niŋ kuu kuruŋ kari le ke. O, n diŋo le mu ɲiŋ ti, o, n dokoo le mu ɲiŋ ti, ali taa, ali ye a yaamari. Wolu fanaŋ si a kumandi, i ye a yaamari. Niŋ wo bee maŋ, niŋ a ye a tara saatewo ɲiŋ fanaŋ ko, wo moo kende siifaalu maŋ soto jee, i si a loŋ, niŋ Ala Taala be wo moo kuruŋ halaki la luŋ wo luŋ, wo moo kendoolu meŋ be i fee, Ala Taala be i niŋ i bee kafu la ɲoo ma le, a be a niŋ i bee le halaki la too. Yoo. Wo miŋ ta ko dinkiraa wo le bi jee. Abi Darda'i, a naata naa ɲiŋ bankee ko daa ko, ta'muru bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. A ko ka ɲoo yaamari kuu ɲimmaa la, aniŋ ka ɲoo fataŋ kuu jawoo la. Aw niŋ moolu maŋ wo ke waati wo waati, alitelu la ka mansakee tooɲiŋ naa doo le taa ka a jaribindi ali ma. Wo mansakewolu ka tila tooɲiŋ taa la doroŋ, ka ali ŋayibi, ka ali jaradi. Niŋ banku wo banku, ali buka ɲoo mayaamari kuu kendoo la, ka ɲoo fataŋ kuu kuruŋ la. A ko fo alitelu la ye mansakee kuruŋ baa taa, ka i saritindi wo bankoo moolu ma. Niŋ wo mansakewo naata silaŋ, wo si a la kuu kuruŋ bee, a si kuu kuruŋ bee taa ye a laa ali kaŋ. La yujalli kabirakum. Ali la moobaa la, a te i buuɲaa la. Wala yarham sagirakum. A te hina la ali la dindiŋo fanaŋ na. Wa yad'u khiyarakum. I si a je ali la wo moobaalu, ali be jikiriŋ mooroolu minnu niŋ alimaamoolu minnu niŋ moo ɲimmaalu la, ali si wolu bula duwaa la, puru alitelu la daani ɲiŋ mansakewo la kuwo to. Fala yustajabu lahu. Alitelu la te wo moo ɲimmaalu la duwaa muta la. Wa yansuruna, i si deemaaroo ɲini alitelu la bulu. Fala yansuru, alitelu la te i deemaa la. Wa yastaghfiruna, i si kafari alitelu la ɲiŋ a bulu. Wala yaghfiru lahu, alitelu la te i la kafaroo fanaŋ muta la. Niŋ moo minnu ye i dee, i buka kuruyaa warata bankoo kaŋ. Niŋ alitelu la maŋ bankoo moolu halaki, a ka mansakee kuruŋo taa ka a saritindi i ma, wo be dooyaa niŋ kuwo bee ke la ali la alifaalu la, a te hina la ali la alifaalu la, a te ali la alifaalu buuɲaa la, a te hina la ali la dindiŋolu la. Ali la moo ɲimmaalu, ali be jikiriŋ minnu la, ali si wolu bula duwaa la, i si alitelu la daani, alitelu la te i la duwaa dankuŋ na. I si deemaaroo ɲini Ala bulu, alitelu la te i deemaa la. I si kafaroo ɲini wo Ala bulu, alitelu la te i la junuboolu kafari. Yoo, Hujeymatu naata naa ye ɲiŋ kumoo muna Hujeyfatu ma. Wo ko a ye a muta kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Ko a la kiilaa ko, wallazi nafsi biyadihi, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Illa aw la yushikunna an yab'asa Allahu alaykum iqaban min indihi. Summa la tad'unahu fala yastajibu lakum. Komi Abi Darda bota miŋ bankee kaŋ teŋ, kiilaa ye wo le bankee. Hujeyfatu ko, ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ye kali a niyo la, a niyo daalaa la. A ko niŋ moolu ye baŋ yaamaroo la kuu kendoo la, aniŋ fatandoo kuu kuruŋo la, fo alitelu la ye, a te baayi la, fo alitelu la ye kiili ke wo maariɲolu kaŋ, yankankatoo fo a ye a kii wo moolu kaŋ doroŋ. Niŋ alitelu la doo yankankatoo taa a ye a kii ali kaŋ, a sunta ɲiŋ ne la ko ali buka ɲoo yaamari kuu kendoo la, ali buka ɲoo fatandi kuu kuruŋo la. Summa la tad'unahu, ali si naa alitelu la kili, fala yastajibu lakum, alitelu la te i dankuŋ na ali la duwaa la. Niŋ wo keta daa wo daa, alitelu la buka i dankuŋ a la. Wo le ye a tinna, ruwiya, ɲiŋ kumoo muta an Abu Sa'id al-Khudri, wo ye ɲiŋ bankee ka a muta Ala kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, annahu, kiilaa ko, idha ra'a ahadukum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Abu Sa'id al-Khudri, wo ye ɲiŋ ne taa bankee, ka a muta Ala kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko moo wo moo ye ali kono, moo wo moo ye konkuwo je moo be a ke la, miŋ maŋ beteyaa moo be a ke la. Falyughayyirhu, a maarii si a fatandi, wo kuwo taa, a si fatandiroo ke biyadihi, a buloo la. Fa in lam yastati', niŋ a maŋ noo a buloo la, fa bilisanihi, a si a ke a neŋo la. Kana ɲiŋ ke. Fa in lam yastati', niŋ a maŋ noo ke a neŋo fanaŋ na, fa biqalbihi, a si a ke a sondomoo la. Wa dhalika, bari sondomoo la fatandiroo, ad'aful iman, wo le mu liimaaniyaa fanaŋ bee danfuruŋ ti. Wo la Faqihu ko, rahimahullahu ta'ala, ko yanbaghi lil amri lilladhina ya'muruna bil ma'ruf. Saayiŋ, wo doolu ko taghyiru bil yadi, ka yelemandiroo ke buloo la, lil umara'i, ɲaatonkoolu le ɲanta wo ke la. Mansakewo, seefoolu, kumandaŋolu, wolu le si wo ke noo wo la. Ka moo taa i ye a busa, a ye kuruyaa miŋ kaŋ a ye a ke, i ye a busa wo kaŋ a kana a ke. Wa bil lisani, minnu be yaamaroo ke la neŋo la silaŋ, lil ulama'i, wolu le be ke la lonnaalu ti. Lonnaalu be diyaamu la le. Ala ko teŋ, kiilaa ko teŋ, ali kana ɲiŋ ke. Wolu be yelemandiroo ke la wo la. Wa bil qalbi, sondomoo la silaŋ, li ammatin, wo be moo bee le tu. Niŋ moo mundiŋ ye moo je a be kuu taa la, a be a ke la miŋ maŋ beŋ, a kana diyaa i ye, i sondomoo ye a kuwo taa ye a koŋ. Wo ye moo bee le beŋ. Bari sondomoo la fatandiroo ɲiŋ, wo le mu liimaaniyaa fanaŋ bee danfuruŋ ti. Janniŋ i ka a meŋ a ke sondomoo kono, Ala sila wo ɲaa. Ala le yaamaroo to, i ye a fo a maarii ye, miŋ be konkuwo ke la. Bari kana a tu i sondomoo kono. I ko wo le ko, fa bil qalbi, fa dhalika ad'aful imani. Sondomoo la fatandiroo, wo le mu liimaaniyaa fanaŋ bee danfuruŋ ti. Moo miŋ ye a loŋ ko, ko ate ka moolu je i be konkuwo ke la, a ka a muta a koonoo le kono, a buka diyaa a ye, wo maarii ɲolu be liimaaniyaa la, wolu la liimaaniyaa be lanfuriŋ ne. A ye wolu taa, a ye wo banke. Doolu ye wolu taa, i ye wolu fo. Wo le ye a tinna fakiihu ko, a ko yamba ka ko ɲinnu hawlimaata fanaŋ. Lilladina, moo, ya'muru, minnu be yaamaroo ke, bil ma'rufi, kuu ɲiimaa la, ay yaqsidu bihi wajha Allahi ta'ala. I si Ala Taalaa ɲiniŋ wo kono. I si a wuli wo kamma, Ala kamma. I kana a wuli wo i jaa diini, aniŋ diinoo la buuɲaa. Niŋ i be moo yaamari la kana ɲiŋ ke, ɲiŋ ke, i be moo yaamari la ɲiŋ ke, i si a wuli Ala kamma. Niŋ i be moo fatandi la kana ɲiŋ ke, i si a wuli Ala kamma. I ye a moyi. Fa innahu, kaatu kuuɲoo, iza qasada bihi wajha Allahi, niŋ i ye Ala Taalaa le ɲiniŋ jee, wa ijaa diini aniŋ diinoo la buuɲaa, nasarahu Allahu, Ala Taalaa be i diimaa i la yaamaroo ɲiŋ kono, aniŋ i la fatandiroo kono. Wa waffaqahu Allahu, Ala Taalaa si i beŋ wo kaŋ. Bari niŋ i ye a wuli kuu doo le kamma, hani, baara wo baara niŋ i ye a wuli Ala kamma, wo le ka tu. I ka wo le fanaŋ nafaa soto alikiyaama siniŋ. Woto n si yaamaroo ke Ala kamma, n si fatandiroo fanaŋ ke Ala kamma. Niŋ n ŋa wo ke doroŋ, i si a loŋ n be kayiroo soto la jee to. Qala faqih, faqih ko, fallazi, a ko moo miŋ ya'muru bil ma'ruf, yahtaju ila khamsa ashya'in. Moo miŋ fanaŋ be yaamaroo fanaŋ be ke la kuu ɲimmaa la, ite wo yaamaroo ɲiŋ fanaŋ be hataaji la kuu luulu le kaŋ. Awwaluha, foloo foloo, al ilmu, londoo. Niŋ i be moolu yaamari la, a yaamarilaa si ke lonnaa ti. Li anna al jahil, kaatu jaahiloo, la yuhsinu al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Jaahiloo te ɲiiɲandiri ke noo la yaamaroo la kuu ɲimmaa la, aniŋ fatandiroo kuu kuruŋo la. Parce que a maŋ karaŋ. Jaahiloo te Alkuraana aayoo fo noo la. Jaahiloo te hadiisoo fo noo la. Fatandiroo duŋ ɲanta ke la Alkuraanoo niŋ hadiisoo la. Wo le ye a tinna a ko lonnaa si ke fatandirilaa, yaamarilaa ti. Foloo foloo. Saani fulanjaŋ, an yaqsidu bihi wajha Allahi ta'ala wa ijaa diini. A maarii niŋ a be yaamaroo ke la, a si Ala kerekere jee, a si a wuli Ala kamma, aniŋ diinoo ɲiŋ na buuɲaa. Sabanjaŋo, safqat, hinanteyaa, ala man, moo kaŋ, ya'muru, ite be miŋ yaamari, i si ke hinantee ti wo maarii la. Fa ya'muru, i si a yaamari, bil lini, sooneyaa la, wa tawaddudi, aniŋ kanoo. Wala yakunu fajjan, kana ke a ye moo kuruŋ ti, kalijal kalbi, miŋ sondomoo be kuliyaariŋ, kana ke a ye wo ti. Kana kuma kuluntaa ka a fo moo kamma. I jusubotoo fanaŋ kana moo yaamari. Li anna Allaha ta'ala, kaatu Ala moo saba mansakanda, qala, a ko li Musa, Musa ye, aniŋ Haruna alayhi salam, hina ba'asahuma, biriŋ a ye i fuloo kii, ila Firawuna, Firawuna kaŋ. A ko i ye ne ko faqula lahu qawlan layyinan. Suratu Taha kono. Biriŋ Ala be Musa niŋ Haruna kii la Firawuna kaŋ, a ko Musa niŋ Haruna ye ko, ali si kuma a ye kumakaŋ sooneyaariŋo la, ali kana saŋara a bulu. Woto niŋ moo wo moo be moolu yaamari la, ite be yaamarilaa, i kana ke moo sariŋ ti, kana ke moo saŋaralaa ti, kana ke moo sondome kuluŋ fanaŋ ti. I si ke hiinalaa ti moo la i be miŋ yaamari la, i ye ke kanulaa ti a la fanaŋ, i be a yaamari la, i be miŋ yaamari la. Wa rabi, naaninjaŋ, an yakuna, ite yaamarilaa si ke, saburan, sabarilaa ti, haliman, nookentiŋo ti. Li anna Allaha ta'ala, kaatu Ala Taala, subhanahu wa ta'ala, mansoo, fi qissati Lukman, a be Lukman la kissa to ko, alayhi salam, neema niŋ kisoo ma. A ko Lukman ye ko, wa'mur, yaamaroo ke, bil ma'ruf, kuu ɲimaa la, wanha, ye fatandiroo ke, anil munkar, konkuwo la. Wasbir, ye sabari, ala ma, feŋ kaŋ, asabaka, miŋ be i soto la. Saayiŋ niŋ ite be yaamaroo ke la kuu ɲimmaa la, i be kuu fatandiroo ke la kuu jawoo ma, kuu wo kuu niŋ a ye i soto wo kono, i si tuubi Ala la. Kaatu moolu be a fo la i ma le, fo i ye a fo, kaari ye a faŋ ke niŋ diimaa ti, kaari ye a faŋ ke lonnaa ti, kaari ye a ke faŋ ke faŋ yitandilaa ti. Bari niŋ ite ye a wuli Ala niŋ kiilaa le kamma, aniŋ diinoo ɲiŋ buuɲandoo, ite ye tu wo kaŋ to. Tookuyaa, ko janniŋ i be sila la tookuyaa ɲaa, tookuyaa baaroo sila wo ɲaa. Wal khamis, luulunjaŋ, an yakuna, i si ke amilan, baaralaa ti, bima, feŋo, ya'muru bihi. Ite maarii fanaŋ be yaamaroo ke la kuu miŋ na, ite fanaŋ si ke wo baaralaa ti. Likay, ɲiŋ saabu la tughayyiruhu bihi. Moolu kana taa yelema, ite ka minnu yaamari, wolu ye naa yelema, ite faŋo maŋ yelema. Ite lonnaa, ite yaamarilaa fanaŋ kana ke wo ti. I be moolu yaamari la kuu ɲimmaa miŋ na, ite faŋo ye ke wo baaralaa ti. Bari kana a fo moolu ye ɲiŋ beteyaata, ite a tara ite buka wo baara. Ite yaamarilaa maŋ ɲaŋ na ke la wo ti. Niŋ i ka wo ke, wala yadkhulu, puru ɲiŋ kamma i kana duŋ, tahta qawlihi ta'ala, Ala Taala la ɲiŋ daaloo ɲiŋ koto. Ta'muruna nnasa bil birri wa tansawna anfusakum. Puru i kana taa bula ɲiŋ aayoo ɲiŋ be kuma kaŋ minnu ma, Suratu Bakara kono, i kana bula wo moo kono. Moolu minnu ye a loŋ ka moolu yaamari kuu ɲimmaa la, i faŋo kana ɲina, i buka kuu ɲimmaa ɲiŋ taa ka a baara. Katadati ko, a ko i ye ɲiŋ fo itelu ye, ko a be Tawrata kono. Ya ibn Adama, ite Ibn Adama, tujkiru bi wa tansani. Ite be nte finkoŋ na. I be moolu finkoŋ na n na kuwo la. Wa tansani, ite faŋo be ɲina la nte la. Katada ko, ko be safee, ko i ye a fo i ye ko a be safee Tawrata kono. Wa tad'u, i be moolu kii la, Ala ka diyaamu teŋ de. Ibn Adama, wa tad'u, ite be moolu kii la, ilayya, nte faŋo kaŋ. Wa tafirru minni, ite ka i bori nte ma. Fa batila ma, feŋo tiɲaata. Tajhabuna ilayhi, yaamarilaa minnu ka taa ɲiŋ sila siifaa la, wolu be baatilanteyaa siloo le kaŋ. Wolu maŋ tara kayiroo siloo kaŋ. Yoo, i ye ɲiŋ taa, i ye a futa Muawiyatu ma, fa jari bi isnadi an nabi, ka a muta kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko luŋ doo la, a ko antum, a ko atelu al yawma, m be ali ma, ala bayyinati, lankene moo la, min rabbikum, ali Maariyo maafaŋo la. Ka bo ali Maariyo ma. Ala bayani min rabbikum, qad bayyana Allahu ta'ala tariqakum, ma lam tajharu fikum sakratani. Kiilaa ko saayiboolu ye luŋ doo, a ko i ye ko, m be ali ma koyoo la. Koyi jumaa? Ala ye miŋ koyindi ali ye. Sila fula. Sila fuloo ɲiŋ fenta, a bee be koyiriŋ. Wa hadaynahu najdayni. Ala ye bee kandandi sila fula la. A ye jahannama siloo fo moolu ye, miŋ ye a baara miŋ ka moolu samba wo to. A ye wo koyindi moolu ma le. A ye arijanna siloo fanaŋ fo moolu ye ne, kuu miŋ baara miŋ ka moolu dundi arijanna. A ye ɲiŋ sila fuloo bee taa, a ye a fo moolu ye. Wo le la kiilaa ko, a ko m be ali ma Ala la koyindiroo la, Ala ye lankene moo miŋ ke ali ye. Haa, kiilaa ko i ye ko, janniŋ sila fuloo bi taa naa la, sila fuloo bi taa naa la. Sila fuloo wo mu jela muŋ ne ti, sakratul ais wa sakratul jahal. Baluwo siiroo, aniŋ jaahiliyaa siiroo, janniŋ wo bi naa la ali kaŋ. Sila koyoo feŋ de, Ala ye a lankenemandi ali, ali soota ali ye wo muta. Fa antum al yawma ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tujahiduna fi sabilillahi wa tatahawaluna an zalika. A ko ali feŋ ti bii, ali be ɲoo yaamari kaŋ kuu ɲimmaa la, ali be ɲoo fatandi kaŋ kuu jawoo la. Ali be durukotoriŋ Ala la siloo kaŋ. Ali be yelemandiroo ke la wo kuu kuruŋ niŋ kuu kuruŋ muumee la, a bee la ka a ke kuu ɲimmaa ti. Iza fasha fikum hubbud dunya. A ko bari niŋ duniyaa kanoo ɲiŋ jensenta ali kono luŋ wo luŋ, fala ta'muru, i si ali yaamaroo te ke la kotenke bil ma'ruf, kuu ɲimmaa la. Wala tanhawna, fatandiroo fanaŋ te ke la kotenke anil munkar, konkuwo la. Wa tujahiduna, moolu be kari durukoto la doroŋ, fi kari sabilillahi, Ala la siloo tanaa to. A wo fo i ye. Wal qa'imuna yawma'idhin bil kitabi sirran wa alaniyatan kas sabiquna al awwalina minal muhajirina wal ansar. A wo le taa wo fo i ye. A ko i ye ko, niŋ duniyaa, niŋ luŋ siita, duniyaa kanulaalu bi taa siyaa la. Niŋ wo siyaata Ala la kuwo to luŋ, niŋ wo duniyaa kanulaa siyaata doroŋ, i si a loŋ wo luŋ yaamaroo te ke la kotenke kuu ɲimmaa la, fatandiroo te ke la kuu jawoo la kotenke. Wolu be durukoto la sila kaŋ, sila miŋ ye a loŋ a maŋ ke Ala Taalaa la siloo ti. I be loo la fanaŋ wo luŋ Ala la ɲiŋ kitaaboo la, kulloo niŋ lankenemoo la, i ko sabiquuna al awwalina minal muhajirina wal ansar. Moolu foloo foloo tambita. Wolu be ke la wo ɲaa le. Kiliŋ kiliŋ naalu le be soto la i kono bii. So, bii, i si a fo bii, m be wo le kono. Yoo, wo maŋ kiilaa naata niŋ ɲiŋ baŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Alitelu ka yaamaroo, ye a muta ruya la hasana, rahimahullahu ta'ala anhu, annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ali ka yaamaroo ke moolu ye. Niŋ wolu maŋ ali la yaamaroo muta, ali ka i fatandi miŋ fanaŋ, ali niŋ i maŋ soŋ a fata la. Moo le be atelu kaŋ silaŋ, man farra bi dinihi, i niŋ i la diinoo ye i bori, min ardin ila ardin, ka bo banku doo kaŋ ka taa banku doo kaŋ. Wa in kana sabran, hani a keta sibiri kiliŋ ne ti, ite ye hijiratoo ke wo la, faqad istawjaba al jannata, arijanna waajibiyaata ite maarii ma le. Wa kana, i si ke, rafiqa Ibrahima wa Muhammad alayhima salatu wa salam. Ibrahima niŋ Muhammadu, ite be ke la wolu le sateɲoo ti alikiyaama siŋo, i niŋ wolu le be tara ɲoo kaŋ. Annabi Ibrahima, a niŋ a la diinoo bota le Harani, ka taa Saame bankoo kaŋ. Ala Taalaa ka wo le fo Alkuraanoo kaŋ, a ko, qala inni, Ibrahima ko, inni muhajirun ila rabbi innahu huwa al azizul hakim. Ankabuti kono. Ibrahima wo fo. Inni zahibun ila rabbi sayahdini, wo be Saffati kono. Ibrahima la kumoo mu ɲiŋ ti. Ka a fo nte de, m bi taa la le m maariyo kaŋ. Ibrahima, wo be Saffati kono. Yaani ila ta'ati rabbi, ka taa m maariyo batoo kaŋ. Warallahu, a niŋ a la diinoo. Wa qad hajara nabi, kiilaa fanaŋ ye hijiratoo ke le de, sallallahu alayhi wa sallam, min Makkata, ka bo Makka, ila Madina, ka taa Madina. Faman kana fi ardin, moo wo moo tarata banku kaŋ, jahara fiha al ma'asi, Ala kutoolu lankenemata jee, fa kharaja minha, bo jee. Ibtigha'a mardatillahi, i ye taa Ala Taalaa duuma, i bi taa wo le ɲini na. Faqad, niŋ miŋ ye wo ke fanaŋ, faqad iqtadayta, ite ye i yaakabi Ibrahima, Ibrahima la, wo Muhammad Mustafa, aniŋ Muhammad Mustafa salawatullahi wa salamu alayhima. Fa yakuna rafiqahuma, ite be ke la ɲiŋ moo fuloo le satiɲoo ti, fil akhirah, alkiyama siŋo, fil janna, arijanna kono. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, Ala Taalaa ɲiŋ daa Alkuraanoo kono: Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'atan. Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi, summa yudrikuhul mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allahi, wa kana Allahu ghafuran rahima. Ala Taalaa ye wo daa Alkuraanoo kono. Moo wo moo bota i la suwo kono, i tara Ala batoo kaŋ aniŋ kiilaa, saayaa naata ite soto siloo kaŋ, i si a je ite maarii, i la baraajoo, wo waajibiyaata le Ala kaŋ, puru Ala Taalaa ye wo taa ka a dii i la. Woto, niŋ i be dinkiraa to, Ala kutoo le semboo warata jee, bo jee. I ye taa dulaa doo, Ala kutoo te daamiŋ. Niŋ to, niŋ wo maŋ i tula jee, niŋ Ala Taalaa yankankatoo jinda wo kaŋ, a ka a jinda ali bee le kaŋ de. Wo le Ala Taalaa kiilaa ko, a ko hijiratoo be keriŋ ne. Dammanteŋ tiloo bo la tilibo, a be taa la tilijimaa. Iyo. A ko ya'muruna, a ko wo kotoo mu miŋ ti, mafatihal kayri. Kayiroo bundaa miŋ ka wo yele moolu ye. Wo le mu moolu ti, ya'muru, minnu ka moolu yaamari, bil ma'ruf, kuu ɲimaa la, wa yanha, ka moolu fata, anil munkari, konkuwo ma. Mafatihul sarri, minnu ka kuu jawoo yele moolu ye. Wo le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka moolu yaamari kuu jawoo kewo le la. Iyo. Ala Taalaa ye naata ɲiŋ daa Alkuraanoo kono. A ko, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Wo moo meŋ, a ko muumini niŋ muumini, wolu le mu ɲoo teeri ti. Wolu ka ɲoo yaamari le kuu ɲimaa la, ka ɲoo fatandi kuu jawoo ma. Saafe hani bii, ɲiŋ aayoo be looriŋ wolu le kaŋ, minnu ye a loŋ ko ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari. Fa huwa miftahul khayri wa maghaliqus sarri. Iyo, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka moolu yaamari kuu ɲimaa la, i ka moolu fatandi kuu jawoo ma. Minnu ka moolu yaamari kuu ɲimaa la, i ka moolu fatandi kuu ɲimaa la, wolu le mu kayiroo bundaa yelelaa ti hadamadiŋolu ye, wolu le mu kuu jawoo fanaŋ bundaa soronnaa ti moolu ye. Ala Taalaa kay, wo Alkuraana aayoo be kuma kaŋ wolu le ma. A ko wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari. Suuratu Tawbati kono. A ko silaŋ fa ammal lazina ya'muruna bil munkari wa yanhawna anil ma'rufi. Moo minnu ye a loŋ ko i ka moolu yaamari kuu kuruŋ kewo la, i ka moolu fatandi kuu jawu kewo la, kuu ɲimmaa kewo la, fa huwa miftahul sarri. Wolu le ka kuu jawoo bundaa taa ka a yele moolu ye. Wolu min alamatil munafiki. Naafikoolu taamanseeroo, wolu be wolu la, parce que i ka baara naafikoolu la baaroo la. Ala Taalaa ye ɲiŋ fo Alkuraanoo kono. A ko al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhawna anil ma'rufi. A ko naafikoolu kewolu aniŋ naafiki musoolu, wolu doolu niŋ doolu, wolu le ka ɲoo yaamari kuu kuruŋ la, i ka ɲoo fatandi kuu ɲimmaa baaroo la. Wolu le mu wo moo ti. Wo be Suuratu Tawbati fanaŋ kono. Wo le ye a tinna Amirul Mu'minin Sidina Ali wo, Ibnu Abi Talib a ko afdalul a'mal, baaroo bee fisamantewo, al amru, wo le mu yaamaroo bil ma'ruf, kuu ɲimmaa la, wa yanha, aniŋ ka ɲoo fata anil munkar, kuu kuruŋo la. Wa san'anul fasik, aniŋ ka faasikoo koŋ. I ye a meŋ. Fa amman amara bil ma'ruf, moo wo moo ye moolu yaamari kuu ɲimmaa kewo la, faqad shadda zahrul mu'minina. Ite ye mu'minoolu sembenteeyaa le. Ite ka moolu yaamari kuu ɲimmaa kewo la, ite ye musilimoolu sembenteeyaa le. Wa man naha, moo wo moo ye moolu fatandi fanaŋ, anil munkar, konkuwo la, faqad arghama anfal munafiki. I si a loŋ moo miŋ ye a loŋ a ka moolu fatandi kuu kuruŋ kewo ma, naafikoo nuŋ wo ye wo le taa ka a toɲonko. Woto i naata ɲiŋ muta Sa'idu ma, Ibn Qatadatu. Qala, a ko, zakara lana, a ko i ye ɲiŋ fo itelu ye. Anna rajulan, kee doo loŋ, atan nabiyya, a naata kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa, wo tumoo kiilaa, yawma idin, wo luŋ, kewo ɲiŋ miŋ naata a kaŋ, bi Makkata, a be Makka le, a maŋ naa Madina foloo. Qala, kewo ɲiŋ ko, anta, a ko ite, taz'umu, i fankata. I ka ɲiŋ kunfee kuma, annaka, i ko ite, rasulullah, i ko kiilaa, Alla kiilaa le mu ite ti. Ite le ka wo fo moolu ye baŋ? Kewo ɲiŋ ye wo fo kiilaa ye. Qala, kiilaa ko naam, a ko haa, nte mu kiilaariyaa moo ti. Qala, kewo ɲiŋ ko kiilaa ye ko, fa ayyul a'mal, baara jumaa le mu, ahabbu ilallahi, baara juŋ kanita Ala Taalaa kaŋ, ta'ala, mansa baa mansa kalankewo. Qala, kiilaa ko a ye, al imanu, ka tumondi, billahi, Ala la. Qala, kewo ɲiŋ ko, summa maza, wo koolaa duŋ? Qala, kiilaa ko, silatu rahim, baadiŋyaa jokoo. Qala, kewo ɲiŋ ko, summa maza, wo koolaa duŋ? Qala, kiilaa ko a ye, al amiru bil ma'ruf wa nahi anil munkari. Kiilaa ko a ye ka moolu yaamari kuu kende kewo la, aniŋ ka ɲoo fatandi kuu jawu kewo la. Qala, kewo ɲiŋ ko kiilaa ye koteŋ ko, fa ayyul a'mal, baara jumaa le, abgadu, miŋ be kondiŋ, ilallah, Ala Taalaa kaŋ, subhanahu, seniyaa mansoo ye. wa ta'ala, a kotaata. Qala, kiilaa ko a ye ko, sirku, fulankafuyaa, billahi, Ala la. Qala, kewo ko a ye ko, summa maza, fulankafuyaa koolaa duŋ? Qala, kiilaa ko qati'atu rahim, baadiŋyaa kuntoo, wo le fanaŋ jawuyaata. Qala, kewo ɲiŋ ko a ye, summa maza, baadiŋyaa kuntoo koolaa duŋ? Qala, kiilaa ko a ye tarkul amr, ka yaamaroo tu jee, bil ma'ruf, kuu ɲiimaa la, wa nahy, aniŋ ka ɲoo farandi anil munkar, konkuwo ma. A wo fota kewo ɲiŋ ye, kiilaa ye wo taa, a ye a fo kewo ɲiŋ ye. Wo le ye a tinna faqihu wo naata ɲiŋ banka a ko, faqihu a ko haddathana Muhammad ibn Fadl, wo le ye itelu kacandi. Ka a muta, wo ko Muhammad le ye itelu kacandi ibn Kujaymata, wo ko haddathana Muhammad ibn Ajhar, bi isnadihi an Abdullahi, an Ubaidullahi. Wo ko kumoo ɲiŋ be sembenteyaa Abdullahi, Ubaidullahi ma, ibn Jarari. An abihi, ka a muta a faa ma. Qala, a ko, a faa ko, ka a faa ko, qala Rasul, ko kiilaa ye ɲiŋ banke sallallahu alaihi wasallam. Ma min qawmin yakunu fihim rajulun ya'malu bil ma'asi wa yaqdiruna an taghyiruhu fala yughayyirunahu illa ammahu Allahu ta'ala bi azabin qabla an yamutu. A ko kiilaa ye ɲiŋ banke sallallahu alaihi wasallam, kiilaa ko ma min qawmin, moo wo moo tarata ali kono, moo miŋ tarata, yakunu a tarata fihi ali kono, rajulan, ɲiŋ kewo tarata ali kono, ya'malu a ka baara bil ma'asi kuwo la, wa yaqdiru ali si noo le ke an taghyiruhu a yelemandoo la, ka a fatandi wo kuu jawu kewo la, fala yughayyiruhu ali maŋ naa a fatandi a la, illa ammahu Allah, fo Tallaa ye atelu niŋ wo moo bee kafu ɲoo ma, ta'ala mansa baa mansa kalaŋ, bi azabi ka ali yankaŋ kati, qabla an yamutu janniŋ ali be faa la. Ali ye moo je ali kono, a be kuu kuruŋ kewo kaŋ, ali maŋ a tu, ali maŋ a fatandi a la. Niŋ Ala Tallaa be wo maarii halaki la luŋ wo luŋ, atelu yaamari, atelu minnu be dii la, ali maŋ a fo a ye kana ɲiŋ ke, Ala ka atelu niŋ wo bee taa, ka ali kafu ɲoo ma, ka ali bula yankaŋ katoo ma. Woto niŋ moolu ɲaa ye moo je, a be kuu kaŋ kuwo miŋ ye a loŋ a maŋ beteyaa, moolu kana i dee, moolu ye a fo a maarii ye ko, kana ɲiŋ ke, a tu. Moolu ye a taa, i ye a fatandi. Niŋ moo ke, niŋ Ala Tallaa ye yankaŋ katoo laa a la wo kaŋ, i si a loŋ, atelu moo minnu be dii la, ali maŋ a kuwo ɲiŋ baara, ali niŋ a bee ka dee wo yankaŋ katoo la le. Parce que atelu fanaŋ, Ala la yaamaroo, a ye miŋ fo ka a fo ko ali ɲoo yaamari, ali ye wo le taa, i ye a tu jee. Faqihu naata ɲiŋ banke ko daŋ radiyallahu ta'ala anhu, qad asdara nabi sallallahu alaihi wasallam, kiilaa ye ɲiŋ sariyankankeyaa moo al qudratu ka noo ke. Iza kana al kalbatu li ahli salahi, fal wajibu alayhi an yamna'u ahlal ma'asi min al ma'asiyati iza azharuha. Li anna Allaha ta'ala madaha hadhihi ummati bi zalika. A ko, kiilaa ko, niŋ moolu ɲaa ye moo je, moolu minnu ka kuu kuruŋ ke, ali la saatee doo moo kendoolu le saata, ali be forcé taa, ali ye a laa a kaŋ, pour a kana kuu kuruŋ taa ka a ke. A kana kuu kuruŋ taa ka a ke. Kaatu ntelu la ɲiŋ mantoo ɲiŋ, kiilaa mantoolu, kiilaa ye ntelu tentu. Ala ye ntelu tentu muŋ ne la? A ko, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billahi wa law amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhum al mu'minuna wa aktharuhum al fasiquna. Surat Al Imran kono. Ala Tallaa ye wo taa a ye a daali jee. A ko ɲiŋ mantoo ɲiŋ, ɲiŋ ne mantoo bee fisimantoo to. Muŋ na i ka ɲoo yaamari kuu ɲimmaa la, i ka ɲoo farandi kuu jawoo la. I be tomondi la Ala Tallaa fanaŋ na. Ntelu la ɲiŋ mantoolu ka miŋ ke, niŋ a tara kitaabu dinkewolu fanaŋ ka wo le ke, kayiroo miŋ be ntelu ye, tombi niŋ Ala Tallaa fanaŋ be wo kayira kiliŋo taa la ka a dii kitaabu dinkewolu la. Bari ɲiŋ kitaabu dinkewolu jamaa bee kono, wolu mu faasikoolu le ti, wolu te wo baara la. Yoo. Ka wo fo ka a fo ko, kuntum khayra ummati, kuntum maktubina, ɲiŋ be safeeriŋ ne, ko ntelu tolu be safeeriŋ, kiilaa mantoo ɲiŋ be safeeriŋ ne, Lawhul Mahfuuzi walaa kono. Khayra ummati, ko ntelu la mantoo bee ɲimmaŋ ti. Ukhrijat linnas, Ala Tallaa ye ntelu fintindi hadamadiŋo le. Ala ye ntelu fintindi hadamadiŋo le. Li ajli nnas, moolu la kuwo la. Ta'muruna, moolu ka ɲoo yaamari bil ma'ruf, kuu ɲimmaa la. I ye a moyi, moolu ka ɲoo yaamari kuu ɲimmaa la, wo le mu Ala Tallaa batoo ti. Moolu toujours, moolu be a fo ka ɲoo ye, ali ŋa Ala batu, ali ŋa Ala batu, kiilaa mantoolu le ka wo ke. N ka ɲoo fatandi fanaŋ konkuwolu ma. Wo le mu ɲiŋ ti, Ala kutoolu n ka ɲoo bali wolu la. Wolu le Ala ɲaa kuu kuruŋ ti. N ka ɲoo yaamari kuu ɲimmaa la. Wo le nte taa kaŋ fisandi moolu ti. Saayiŋ niŋ ntelu ŋa wo yaamaroolu taa ŋa wolu tu jee, fatandiri kuwo taa ka i tu jee, aniŋ wo yaamari kuwo tu jee, woto niŋ kitaabu dinkewolu bee be ke la kiliŋ ne ti. Bari niŋ a je tuŋ Ala Tallaa ye n niŋ i bondi ɲoo to, wo le mu yaamari to, woto yaamaroo ɲiŋ, ali n kana n dee ɲiŋ na, n si yaamaroo ɲiŋ taa ŋa a ke jee. Yaamaroo fanaŋ, wo ma'rufi, kuu ɲimmaa be yaamaroo be ke la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti miŋ be Alkuraanoo kono, aniŋ miŋ ye a loŋ kiilaa la sunnoo le mu a ti. N be ɲoo yaamari la wo le la, pour ŋa wo le taa ŋa a ke. Miŋ be Alkuraanoo kono, Ala ye muŋ ne fo, kiilaa ye muŋ ne fo, n be ɲoo yaamari wo le, wo le mu ma'ruf ti, wo le mu yaamaroo ti kuu ɲimmaa la. Ka ɲoo fatandi konkuwo ma. Wo le mu feŋo ti, konkuwo, i ye a moyi Dawuda, wo le mu feŋo ti miŋ ye a loŋ waaliyo keta jee. Ali ye sariyaŋo kono jiibee a te jee. Ali ye sunnoo kono jiibee a te jee. I ko wo le ko wal munkari, wo le mu konkuwo ti. Ali be ɲoo fatandi la wo baaroolu ma, miŋ te sariyaŋo kono, a te sunnoo kono, ali be ɲoo fatandi la wo le kana, wo le la. Ali be ɲoo yaamari la muŋ baaroo la, miŋ be Alkuraanoo kono, a be kiilaa la sunnoo kono, a be wo le wo ti. Parce que Ala taalaa naata ɲiŋ fo koteŋ, a ko, wal takun minkum ummatun yad'una ila khayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika hum al muflihuna. Ali Imrana kono. A ko moo doolu be tara la ali kono le, jamaa doo be tara la ali kono le, minnu ye a loŋ i be moolu kili la kayiroo kaŋ. Wo kayiroo mu muŋ ne ti? Wo le, niŋ i ye tafsiroolu kono jiibee, i ka a tara ila kayri, hadiisoo aniŋ Alkuraanoo. Komi n bota miŋ fo kaŋ teŋ. Alkuraanoo niŋ hadiisoo ɲiŋ ila kayri, niŋ i ye tafsiroolu kono, i ye ɲiŋ fasari wo la. Ya'muruna, i ka ɲoo yaamari, bil ma'ruf, kuu ɲumaa, wa yanhawna, i ka ɲoo faŋ, anil munkar, konkuwo la. Wa ulaika hum, a ko wo moolu, al muflihuna, wolu le mu kunnadiyaamoo ti. Ali Imrana kono. Bari ɲiŋ laamu ɲiŋ nahawu kiilaalu ko laamu, laamul amroo loŋ. Laamul amroo loŋ. Nahawoo kono laamu ɲiŋ, laamul amroo loŋ, yaamariloo loŋ no. Wal takun, laa ɲiŋ amroo loŋ, yaamaroo loŋ a ti. Minkum jama'atan. Jamaa doolu be tara la ali kono, i si a fo kono, niŋ jamaa doolu tarata ali kono, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Nahawoo la karoo la, laamu ɲiŋ mu yaamaroo le ti. I be a fo la yaamaroo siloo la. Ala taalaa naata bekuroo ke moo doolu la, a ye moo jumaalu le beku, wolu lemu bi tarkil amri bil ma'ruf. Ala ye wolu le beku. Minnu ye a loŋ i ye yaamaroo tu jee kuu ɲimmaa la, aniŋ fatandoo konkuwo la. Ala ye wolu beku Alkuraanoo kono le. Kaatu Ala ko wolu ye Alkuraanoo ko, kanu la yatanahawna anil munkar fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'aluna. Suratu Maida kono. A ko wolu keta le, i buka ɲoo